To aphrangsi neli po channel along kelang atum aphan tame kardom pilo, kardom. To la Jiten Phangchojuiti ke neli po lo, lapen neli pei amen ke Rita Terangpi, asopi aklengsi nelo, neli men ke Siari Phangchopi, non ne charlibom la. To ne la pini neli po a-channel along kelang atum aphan an tame kachoroji si ne vanglo. To la neli po a-channel along kelang atum aphan tame chorolo, lasi neli po a-channel along kelang pen nelitum tame poisa longlo, lapen nelitum aphan tame ajat ason tame nangnampilo, lapen itum kechari along tame nangrapdun longlo, chorolo nanglitum nanglangdun vertha. To ako choningri thulo, la neli po channel kelang me atum aphan an tame like, comment, subscribe pitha, ansose channel kethekdunbomji aphan. Neli po ke sakuri ta ave, ajat ta ave, neli po ke la kheti si klemponchot, nelitum ke thangta ave, nelitum ke la inglong si do, lapen nelitum ke la bari bithung si klemchot, thangta ave, nelitum ke, ne po ke la YouTube along un an bor-ichot avelo, lasi nanglitum aphan tame choningrilo. Karbi Anglong kedo arat atum aphan an tame choningrilo, ansose labangso channel kethekdunbomji aphan cherapdun tha pusi. To neli asopi Siari Phangchopi pen choningridunlo, labangso channel langdun vertha de, kardom.